Хысхы соохтары пасталыбысох, Хакас чирінде меспектіг хоккейҷе республика марии иртірілче. Мында чоох парча «Соян» команда ойнапчатхан пӧзік лигадағы марығлардаңар нимес, орындағы клубтарның кӱс сынастарынаңар. Андағ ӧмелер тізең Хакасиядағы городтарда паза аймах кіннерінде парлар. Иди меспектіг хоккейҷе республика чемпионадында пӱӱл сигіс команда араласча. Олар тӧртер ӧмеліг ікі пӧлікке чарылып алғаннар. Пістің подгруппада «Полярник», Абаканның команда, паза пістің анда ойнапча «Штурм» Абаканның, и «Тасхыл» Асхыс, и ещё пір команда, атын сылтырзың. Піс ол тӧрт команда хада пір подгруппада ойнап, пастағы, ікінҷі орын алған командалар ӱр сых парчалар, алтын медальға аралазарлар. А ӱзінҷі, тӧртінҷі алған орын олар пистің сигіске местоларда ӱлестірерлер. Мындағ оңдайнаң Асхыстағы стадионда республика чемпионадының тестігі чардығы ирткен. Кӱрген айының 20-ҷі кӱнінде орындағы «Тасхыл» команда Ағбандағы клубтың ӧмезін позында пастағызын алатхан. Иди алғый ээлері «Полярник» команданы ойын тооза 4:0 саннаң учадып, соонзар 4:6 саннаң чиңдір салғаннар. Мындағы спортсменнернің частары улуғ, аннаңар анзы уғаа харығ пол парған. Пу командалар хоостыра кӧрзе, пістің Асхыс аймағының командазы чалғызаан ааллардаң. Халған командалар прайзы городта тренировкалар итчелер, городта чуртапчалар. Піс піди ӧріністіг, что пістің Асхыс аймағының «Тасхыл» командазы чемпионат республикада араласча, кӧмес кӱстерібіс читпинче, паза хайди дее пістің «Тасхыл» команда улуғ команда. Пу тусха теере Асхыстағы «Тасхыл» команда тӧрт ойын ойнап салған. Че ағаа хайзында даа талаан тартпаан. Чемпионатта тізең группада пастағы, ікінҷі орын алып алғаннар финалға сых парыбысчалар. Пасхалары пизінҷі, сигізінҷі орыннар ӱчӱн кӱс сынасчалар. Аннаңар марығлар кӧрік айына теере сӧӧ тартыл парыбызары кӧрілче. Мының пасха «Тасхылға» ааллардағы командаларның аймах паза республика турнирлерінде аралазарға кирек полар. Февраль айда Асхыстох аймах пазының азых марии иртер. Андар хайди даа хонҷых Тывадағы команда кил парыбысча. Улуғ частығ спортсменнердеңер чоох парғанда, халғанҷы чылларда Хакасияның город аймахтарында олғаннарға меспектіг хоккейҷе секциялар тоғын сыхханнар. Асхыста даа пу спорт кӧрімі тиліпче. Пеер олғаннарнаң тоғынарға «Соян» команданың тренері Владислав Симоновты хығырып алғаннар. Тӱрчедең ол тимнеен спортсменнер «Тасхыл» командаа наа кӱс хозарына ізеніс пар. Альберт Колумаев, Владислав Пустовойт, хабарларға.